Fusek Malema, fusek, fusek Malema, fusek, fusek Malema, fusek, fusek Mafinyila, fusek, fusek Mafinyila, fusek. Wena Malema, fusek msunu wakho, mbombo kanyoko. Ngeke sizwe ngawe wena nhlunu. Lelizwe leli elethu. Ngeke ke sizwe ngaleli lebe eliwuwe ukhamisa lomlomo wakho onuka isihlama. Uzositshela amasemba, usitshela ukuthi ama illegal foreigners amukelekile kulelizwe. Igolo likanyoko lelo sitshela lona. Uyezwa wena nhlunu? Wena Malema, yeka ukusijwayela amasemba wena. Yeka nje ukusijwayela amasemba. Uyabo? Lento yakho yokulo u-attack uNgizwe Mchunu, umbopha, umfaka einkantolo, amasimba lento yenzayo and isisimilar. Wena Juju Julius Malema wamasimba, mafinyila mphongqolo. Izosicika lamasimba akho, soze sijoyine thina ke, siyilunga lempi yakwaZulu, siyilento ekuthiwa ibutho. Once sayijoyina lento lemidlalo le, once sayijoyina, uyonya wena Malema ndini. Le narrative oyiphushayo yokuthi kube ngazuthi amaZulu la eSouth Africa kukhona ama citizens awazondayo, kube ngazuthi amaZulu awazwani neLimpopo, amasimba le narrative oyiphushayo. Lobu buthuvi lemphongqolo yamafinyila owawuyikhuluma lapha eNorth West, uthi amaPedi awaqale azilungiselele ukulwa nathi siwuZulu ngoba thina si-xenophobic, ilebe lelo wawukhuluma, amalebe. Uyezwa mhudo kanyoko? Amasimba lento uhamba uyikhuluma wena Malema, lento uhamba uyimemeza, uhamba uyinya ngaleli toilet lakho libiza ngomlomo, ume ngabe ubiza ama media briefing, uhamba usangana, uvula lo mdidi wakho usinyela ngawo wena. Sokhathala uwe wena Julius wamasimba, sokhathala uwe wena sell out, sokhathalwa uwe wena mbukandini, golo likanyoko, criminals, gebengu, sokhathala uwe wena drugs cartel, sokhathala nguwe wena nhlunu kade sunu wakho uyasidakelwa.